Iya! Tabi peninga. Nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Endang baka selama aku datai merindang kita. Becherita kita au ngena cherita ke endang sigi dikenatai ka aku ba channel tu. Nyadi ditu asai ke dua iti mega cherita ke dipesilih ka aku ke diatu laban tak baru udah ambih siti asai aku ti enda salah ingat laban ke enda meda pemayuh iya tadi. Nyadi ke sekali tu peninga penatai aku ka nampung ke kita. Cherita Mering ba tusun ke 26. Nyu enda berasai kitai dipupuk-pupuk baka nya belama datai ba tusun ke 26. Nyadi tusun ke 25 cherita Mering tu leka ka aku naka bala sida mering iya ke ngayau ngalah ke rumah munsuh dia mujur amat kenu ko cherita tak nadai entu bangat beleman pigai iga laban umbas iya ga jimbun tu suba deh uhh tang ulah iya ke enda entu manah. Terubah iya suba. Nyadi diatu iya amat angka amat udah nesal. Nyadi ulah iya nyau manah nyau bisi runding ngemai mering tu begiga ke utai ke patut digiga seduai iya meh laban ngasai ke tajau lama seduai suba udah pecah. Tajau kunsi meh iya suba kira pia meh. Tang siko ke dulu ngibun. Nyadi sekali tu seduai iya ke ba langkau pemansuh kenu ko ka mulai kediri meh nya. Tak enda kiruh kepala laban udah bela bulih sigi siko tajau benaga seduai iya utai ke bangat nya meh utai ke digiga seduai iya bela udah naban ke sigi siko. Siko siko meh nya pia nyamai disebut terus terang. Nyadi bala sida ke bukai kenu ko cherita endang bela bebaik kepala magang-magang. Sigi diperansang Jimbun enggau Mering, sida ke bukai nya dasuh ngemai pala. Tang seduai iya sigi enda kiruh laban ukai nya tuju seduai iya ke ngayau sekali tu laban endang sigi amat ka ngiga indu ke bini indu munsuh ngambi kitai temu orang kering berani pia deka jaku seduai suba amat tu. Nyadi kenu ko berasai gaga amat meh tudah Jimbun laban iya tuai ari Mering tang utai ke ulih iya biak agi. Nyadi Mering ke biak tulih utai ke tuai. Aa nya kebuah Jimbun tu ngelinsum ngelinsum enti iya merening ngagai Mering. Kenu ko enda ga nya nyengala ngemeli tang meh selalu ga iya meri jaku peransang kira. Techapai kira udah datai meh juluk ati tua iya ke ka ngiga tajau benaga pia deko Jimbun nyadi udah tu ila enti agi nurun nya baru tua ngiga utai ke deringka pia deko Jimbun nyadi sekali tu tak naka ulih meh tua ngibun tu ngambi kena lepau ngambi kena lenyau ngambi ulah tak manah. Baka kitai serumah enti nya ulih degaga tua baka nya. Pia deko Jimbun bejako enggau Mering nyadi sida ke bukai dia ninga pan baka nya meh tang bisi enda alit ati sida iya laban tebalit utai ulih dua iko tu. Iya ke tuai bulih ke biak, iya ke biak bulih ke tuai. Pia deko. Nyadi pia mega kenu ko cherita. Maya ke udah ngelebus ari langkau pemansuh sida ke majak bejalai tak ngaga langkau endur ngetu endang baka ke ngelama tu. Nyadi seduai iya pan nadai bisi ati jai enggau indu ke ditangkap seduai nya laban endang sigi amat ka ngiga ka nangkap indu munsuh nyadi ke bini. Pia deh ko tuju Jimbun enggau Mering tu. Nyadi maya ke ngaga langkau ngaga langkau nyadi maya ke nyumpit semua nya sigi enda jauh. Indu nya angka bisi ati ka ngerari kediri tang chukup jaga seduai iya. Ukai nya ulih kerari ke begulai enggau orang ke kering tegal orang ke tulung antu baka dua iko nya. Jimbun tu nadai nya enda ku nemu nadai nadai orang nyebut Jimbun bisi orang nulung tang Mering ditulung Tigu. Baya deh iya ke nama Entigu. Kenu ko cherita nya ari nya tadi udah mura nyumpit maya ke betunu ke jelu utai ke dempa tak naka pemanah seduai iya tak naka pementas enggau indu dua iko nya tang diberi makai nama utai ka dempa. Nyadi kenu ko ati seduai nya ke nyebut ka lari tadi meda pemanah dua iko nya. Seduai angka bisi berunding enda nemu nama utai ke runding seduai angka bisi berunding ke enda ibuh lari meh nya engka nya pia kini kenu ko nya. Nyadi sekali tu kenu ko cherita indu dua iko nya maya sida ke udah makai lemai nya enda chukup diberi. Mering enggau Jimbun makai nadai nunjuk ke ati ka munuh dua iku nya pan ngasai kediri ditunduk seduai iya kenu ko cherita. Nyadi taja baka nya Jimbun enggau Mering endang chukup nyaga takut kedua iku nya lari. Nyadi, meda dua iku nya tak manah. Dia meh siku ari indu iya ke tuai agi nya lalu bejaku, Chemenai kenu ku cherita, nama iya ke tuai. Nyadi, iya ke biak nya nama Jelembai. Dua iku tu diri menyadi anak Ukim. Nyadi Ukim nya kira udah mati apai seduai nya iya ke enggau bepantap dia. Kenu ko ari nya dua iku diri menyadi tu iya ke ditaban ke Mering enggau Jimbun lalu bejaku iya ke tuai Chemenai. Nyadi anang seduai bangat irau ke kami duai iya tu. Nyu baka ke nyaga utai ke enda tau lepas, enda tau ilap. Nyadi ke menua iya laban ngasai ke seduai chukup manah ngibun meri ka menua makai lalu nadai meda runding seduai runding jai tauka ka munuh ka menua iya. Anang irau enda ka menua tu lari. Pia deh ko Chemenai bejaku enggau Jimbun enggau Mering kenu ko. Nyadi enti ka menua tu tak lari tak peneka kita meh enggau ka menduai bunuh tau meh tang nadai meh tuju enti ke menua tu lari laban kami serumah. Udah nadai magang magang, udah mati magang. Lari peka menua iya tu, sema ulih ngelari kediri ari tu, enda meh kenua nemu ngidup kediri. Nya meh agi tak nitih ke kita aja. Ari kita ka bulun ke kami duai iya diterima kenuai aja ari ke dibunuh. Ni ku kita meh. Pia deh ko Chemenai. Bejaku enggau mering enggau Jimbun. Kenu ko cherita laban dua iko nya ke naban ke seduai iya. Ooh pia deh ko Jimbun enggau mering. Anang seduai irau deh nadai kami tu ka bulun kita. Enti ka nangkap orang ke ulun enda ka nangkap orang indu. Tau orang laki. Pia deh ko mering enggau Jimbun bejaku. Nyadi tu nang sigi udah um kenua iya. Ari menua suba. Enti datai ba menua munsuh nangkap orang indu ukai nangkap kulun endang sigi ka debai ke bini. Pia deh ko seduai iya bejaku tadi. Ooh manah meh nya enti seduai nya amat baka nya. Pia deh ko. Chemenai enggau Jelmai. Kami duai tu diri menyadi. Nyadi arap ke nya amat meh utai ke disebut kita nya. Enda ka menua tu ngira bala diri ke udah ambih mati laban kita lebuh maya ngayau kin. Laban kitai ga endang sigi bemunsuh suba. Nyadi udah tu ngarap ke utai tu enda nyadi agi meh baik ke enggau kami serumah tauka enggau orang rumah bukai. Iya ke angka kami serumah ke agi bisi idup. Iya ke ulih ngerari kediri. Nyadi minta kita anang agi ngachau nya meh. Enti kita amat ka jadi ka betampil enggau kami tu munsuh kita. Pia deh ko Chemenai bejako kenu ko cherita. Ooh kati ko bula deh. Enda nama tuju ka menua ngemai kita kitu deh. Meda kita ni bisi ibuh kepala. Ka menua tu sigi ukai orang ngiga pala. Ukai maya ngiga pala laban nitih ke aum kenua ke nurun suba. Pia deh ko. Jimbun enggau Mering. Nyadi kenu ko cherita bisi meh ai mata dua iko nya ke beteritik. Kebuah iya pia laban pala apai seduai nya bisi debai sida serumah nya kenu ko tang bendar meh ngendas ai mata belalai ke utai nya enggai madah ni bagi apai seduai tang meh kenu ko apai seduai iya bisi debai sida serumah dia. Nyadi seduai nya bendar ngetat ke ati diri laban nyu meda. Pala apai seduai nya belama-lama. Tang pala indai seduai, seduai nadai meda. Enda nemu nya debai orang nemu nya enda, tang apai enggau indai seduai sigi mati. Nyadi dua iko tu kenu ko mutus ke randau seduai diri menyadi madah ke nadai guna tua ngelari kediri. Pia deka Chemenai, enti tua lari tua sigi mati. Orang tu dek meda Iban. Bekeni ku penyauh menua kitai temu sida iya. Enti tua tu lari pegila lusa temu sida iya. Ukai nya orang sengapa deh. Kitai nemu Iban pamai chukup kering chukup berani. Bisi orang nulung, bisi orang nyaga, bisi orang mata. Enda alah ditipu, enda alah ditundi, enda alah dikemula. Pia ku Chemenai nyadi enggau naka ulih tua ngibun ulah diri begulai enggau sida iya. Enti sida iya amat ka ngambi tua ke bini. Manah meh nya ari sida ke munuh tauka bulun ke tua. Pia deh ko Chemenai bejalako enggau menyadi iya ke nama Jelmai. Nyadi kenu ko cherita malam nya laban Jimbun enggau Meriang tu ngaga langkau berimbai seduai iya. Nyadi udah nya lalu digembar lanchang enggau ayuk kenu ko nya. Nyadi udah nya bala nembiak-nembiak ke bukai berimbai enggau sida dia. Tak jimbun tak enggai jauh ari meriang teberengkah ari nurun suba meh nya. Iya ke bekenya. Nyadi nama deh laban langkau seduai ke berimbai dia meh indu dua iko nya madah anang nanchang jari ke menduai iya meh. Enti dempa nyamuk pedih amat. Ngai nyadi begaru nepah nya. Enda ka menua lari. Ka menua bela mutus ka ati amat ka nitih kita. Sigi udah nasib udah duchuk antu kitu nya dipelaba ke. Nya kebuah ka menua tu ditaban kita. Pia deh ko Chemenai enggau Jelmai kenu ko nyau kasih meh mering enggau. Jimbun tadi deh laban endang sigi amat ka ngambi nya ke bini. Dia meh seduai lalu muka tanchang jari nya. Kati ku ngelak ke empa nyamuk deh. Buka meh tanchang jari nya tadi. Enda meh nya ulih nyapi agi enti makai utai laban nya udah dibuka tanchang jari. Nyadi maya tinduk malam nya kenu ko cherita dua iko diri menyadi tu iya murang udah jenak tinduk. Dia meh Chemenai laban iya enggai menundi menyadi iya, iya ga tuai agi Chemenai tu. Lalu ngalih iya tadi gali ngimbai Jimbun. Nyadi Jelembai iya ke biak nya dejuk-juk-juk ke bebelat ngagai Mering kenu ko nya nyau besilih seduai iya tadi. Nyadi enda nemu diri Jimbun enggau Mering tu dua iko nya ke besilih. Tak dani meh pagi nya. Malik Jimbun ngagai ngeya. Peda iya tak chemenai ke ngimbai iya dia. Nyadi malik ke mering ngagai ngeya. Peda jelembai ngimbai iya dia. Nya nya malam keterubah sida bemalam nya. Nyu betukar. Ai pia deka Jimbun nama tu ko Mering nama tu beketo dunggal enda nemu pia deka Jimbun nadai ga tua tu nukal iya. Iya deka Jimbun bejaku enggau Mering nyadi Mering mung nya meh. Enda nemu kati ku tu tau beketu nyau besilih. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita maya nya Chemenai lalu ngeliat ninga seduai betanya ke utai nya tak tau betukar. Nyadi Chemenai enggau Jelembai enti tadi agi gali dani pagi nya. Chemenai lalu angkat nudok kediri nunga Jimbun. Iih. Kati ku enda besilih deh. Pia deh ko Chemenai bejako. Nyadi jelembai nya menyadi aku ke biak agi enda patut iya ke biak ngempu ketuai. Aku ketuai ngempu ke biak. Enti orang bukai angkat nadai ngawa laban iya nya menyadi aku. Kada kitai ke empai. Begulai enggau pangan diri. Tu meh maya kami duai nukar diri. Tu udah de kaum kami duai empu, udah de setuju kami duai empu. Kati gaya seduai setuju? Pia deh ko Chemenai bejako enggau Jimbun tadi laban iya ngasai kediri tuai pulai ngagai Jimbun. Jimbun betanya nyadi kenu ko cherita Jimbun enda munyi. Mering penda munyi. Nyadi meda baka nya Mering lalu bejako unggal minta ampun nama amat ku tu ngagai dek. Tu ukai penemu aku, aku nadai nukar te tu nadai madah ngagai sida iya nama nama ngasuh betukar tu penemu seduai empu. Tang, aku ka nanya penemu enggau dek ngagai dek, kati penemu dek dunggal patut utai ke beketo peda dek mata dek. Pia dek ko Meriang tadi. Eh, iya ba penemu aku enggau. Nadai nyadi ke penanggul asal tua bala ngemai siko-siko. Anang aja yang siko dua siko ngaku siko ngedek dua enggai nyadi. Nya sama siko. Pia dek ko. Jimbun, ukai dek enda nemu tua deh, endang sigi selalu betukar ke utai. Pia deh ko Jimbun. Au enti penemu dek munyi nya unggal. Manah ga nya ngambi kitai enda belaya dudi hari. Titih ke aja meh nya. Enda nya salah kada utai ke empai nyadi. Pia deh ko Mering. Em nadai ngawa unggal laban janji tua suba bela ngemai siko-siko. Kira iya meh tu. Pia deh ko. Jimbun deh nadai nya mayuh macham. Suba betukar meh tua unggal dik dulu udah nya aku. Pia deh ko. Nyadi orang bukai ga tuchum-tuchum tak enda merening ngagai seduai iya. Maya ke ninga dua iko nya betul enda randau pia deh ko. Amat ga suba ne pia ke nemu kita cerita tu hari pun seduai ke bela udah au kunsi ke lesung siti seduai ke suba. Nya nyadi kenu ko cherita. Udah nya mujur pengawa sida dia nasib dua iko tu enda ngumpul pala. Uji enti ngumpul pala kada enda pala apai nya ulih seduai iya laban nya ke bepantap enggau seduai iya tadi. Kenu ko nya nama deh pulai meh sida iya ari endur nya iya meh datai derumah. Sida tak rauh-rauh manjung ngempas ke rumah kira gaga meh nya panjung menang. Kenu ko orang ke derumah enda nemu ke nyu beseliman. Besedia ke utai nemu penatai sida iya endang bulih amat nya. Nya kitai ninga payung pia deh ko. Nyadi tuai kayau sida iya niki dulu mering. Tak niki mering kenu ko cherita lalu ditangkan ka Jelemai udah nya niki Jimbun lalu ditangkan ke Chemenai. Nyadi. Sida iya bela manjung magang tang dua iko nya datai da rumah enggau orang manjung nadai utai dipeda dipegai tang meh bisi meda orang indu nampung seduai iya. Nyadi seduai iya lalu bejako sebedau orang bukai nya ke niki laban nganti bala sida iya besedia ke piring kena nyambut pala ke ulih. Nyadi seduai lalu bejako nyadi peda kita pia deko Jimbun enggau Mering. Utai ke ulih kami duai iya enda sebaka enggau utai ulih sida iya. Nyadi sida iya nya tau but nya pegila lusa tau tengkering enda ulih enggau bejako. Peda deh engka bedua tajau menaga ulih sigi siko. Badu rerigau ngiga tajau menaga enti udah beketo. Pia deh ko nya nyadi sida ke serumah gaga pia ketawa pia gaga nya betul amat. Pia deh ko nyadi meriang bulih ke biak agi. Nyadi Jimbun laban ketuai agi ngemai ke ketuai pandai seduai tu milih. Pia deh ko sida iya. Tang ko nya nya udah disilih nya din suba. Nyadi kenu ko sida iya ke dia lalu bela nunga orang ke indu nya manah nyambut penatai indu dua iko nya bini Meriang enggau Jimbun laban sida tudah begulai dia suba deh manah sambut sida. Nyadi indu dua iko nya pan nadai takut nadai nangi semina seduai iya agi ka labuh-labuh ai mata ti lebuh maya orang ke udah niki ke antu pala nya tadi laban pala apai seduai bisi dipeda debai sida serumah dia. Kenu ko cherita nya nyadi maya nya utai nya udah disambut magang nyadi dua iko melaki bini dua iko nya tadi pan siko pulai ngagai bilik Mering siko pulai ngagai bilik Jimbun. Kenu ko cherita orang bukai kapa enda pia deh nyu nyu bisi seminggu dua minggu udah sida ke pulai ngayau nya nyu balat enggau sida tu bandak anak ngagai ruai siko ngagai ruai siko meda utai ke ulih seduai amat bajik inu munsuh tu iya ke ulih mering enggau jimbun. Nyadi ngambi ke enda entu balat ne ngenang ngading sida ke diau dia kira ke nyau bisi setaun. Seduai iya ke udah jadi enggau indu munsuh nya. Ati Jelembai enggau Chemenai nya udah suman nadai agi ingat ke pala apai seduai iya ke udah bisi disalai sida serumah dia. Nemu suman aku enda nemu nama kebuah ati seduai tau suman enti kitai enda kitai suman apai indai kitai udah bisi salai dia tang kenu ko cherita ati dua iko tu nyau suman. Nadai nyimpan pemedih ati ngagai sida serumah dia. Berandau enggau sida dia pan manah. Laban nya udah lama begulai dia. Laban sida iya seduai iya meda sida serumah pan chukup manah ka berandau ka bejaku ka begulai enggau chemenai enggau jelemai tu. Kenu ko nya kebuah dua iku tu jampat suman ati. Nyadi nyau bisi. Menua tiga taun udah dua iko tu ke jadi enggau indu munsuh. Dia mah ngandung chemenai enggau jelemai tu sama bela ngandung. Kenu ko nya. Nyadi kandung seduai tu kira baru nya baru betubuh bisi. Nyadi sida serumah iya empai entu ngelala tang seduai seduai laki seduai nemu laban nya dipadah ke deh. Nemu seduai ngandung nyadi sida serumah iya kenu ko bisi besebut laban nya ke udah lama ka ngemai dua iko nya mindah baru tang seduai iya madah diri empai ka nganti taun siti nya ila baru Tau kitai ngiga. Nyadi tu awak ke dulu meh. Taun tu pia deh ko seduai iya. Seduai iya bela nemu, nemu bini pengen diri ngandung ka seduai bepadah deh. Kenu ko nya kebuah seduai tu empai ka. Nyadi pengelama ke diau dia seduai tu kenu ko cherita bisi belajar ke jaku munsuh enggau bini seduai iya Jimbun enggau Mering tu. Nemu seduai tu empa pengelama udah begulai dajar bini seduai ende Chemenai enggau Jelembai nya jaku sida nyu nemu. Nyu landik. Sema jaku iya enggai ngena jaku Iban. Nemu iya jaku bansa sida tu. Enti ka berandau enggau bini seduai iya. Tang meh seduai iya enggai enda ngemai nya jaku Iban taja pan udah nemu jaku bansa bini seduai iya. Kenu ko nya gaga amat mati sida iya laban ke udah mujur semua ba pengawa. Nyadi nyau chukup kenu ko ba taun ba bulan endur bini seduai iya beranak dia meh. Bini Mering enggau bini Jimbun lalu beranak anak seduai iya laki kedua-dua. Nyadi ada anak seduai iya tu suba nyadi ngemering gaga ke iya nama Intang nama anak iya. Nyadi ngejimbun degaga ke iya nama Malang. Kenu ko cherita. Nyadi mujur enda seduai tu ke begulai amat nadai bisi dendam Jimbun tu. Taja pia bemunsuh enggau Mering tu suba laban udah iya ke ngampun ngena piring nadai iya ngeranggar piring nya. Nyadi iya amat begulai amat manah diau dia. Nyadi taja pan seduai udah besilih indu ke debai ari menua munsuh suba pan nadai pedih ati ngagai pangan diri sampai ke seduai iya beranak anak seduai iya bela laki kedua-dua. Nyadi kira umur anak seduai iya nya nyau setaun dia meh kenu ku cherita sida serumah iya nya tadi lalu bebai. Ngayau ngagai menua munsuh ke bukai. Enda sida nuju ngagai menua sida jelemai tu agi tang menuju ngagai menua bukai. Kenu ko cherita nya laban enti iya kin endang sigi bala sida tu nya kebuah enggai nuju nya nyadi ka ngiga. Ba menua bukai iya ke ukai bala bini seduai. Pia deh ko nya. Nyadi nama deh baum sida serumah sida semenua. Nyadi sida iya tu tadi tak begulai magang endang baka suba nadai mantah nadai nyebut jaku enggai ninga sida tu ke ka baum ngayau laban endang sigi ati orang kelia. Ukai bisi runding bukai. Nyadi kitai. Kerebak maya hari diatu enti orang bisi ngemai kereja je jauh nya gaga au ngambika pulai ila bisi deh tusi cerita pia deh ko. Nyadi sida tu enda enti orang ngemai gaya ngayau gaga enda nemu deh empu ke mati kini laban orang asal sebut ngayau gaga tu endang sigi gaya orang berani ya. Nyadi pia mega seduai iya nadai ngembuan pengirau ati. Lebuh ninggalka bini seduai iya begulai enggau sida serumah dia, taja penya indu munsuh suba laban udah bisi batu pegai bepegaika anak seduai iya nya. Nya meh ke nyadika batu pegai arap ke nya nadai mali baka baka chiping deh. Pia deh ko runding seduai amat nyadi sida iya nurun ngayau endang baka ke ngelama tu nya pengawa sida. Bini seduai apan nadai meh irau ati laban ke nya udah lama jadi enggau dua iko Jimbun enggau Mering. Iya ka nurun ngayau awak ke aja meh neh enda nemu kini ke tunga peneka iya. Nyadi dua iko tu nibuh sigi landik jako bansa kitai. Kenu ko enda nemu hari ni sida nya belajar tang sida tu endang sigi nemu jako bansa kitai. Nyadi kenu ko cherita sida Mering tu tak nuju ngagai siti menua iya ke jauh ari menua bini seduai. Datai ba menua munsuh din kenu ko cherita seduai apan enda ngelak ke orang. Enti ka ngabas rumah. Nyadi sida sida tu baru datai ba menua munsuh. Empai ngabas rumah tu tadi laban tak baru meda rumah munsuh. Jam kitai ke nya udah lama meda aku. Au ka penda leka ka aku ditu cerita mering tu au. Nyadi peninga au cerita mering ba tusun ke 26 ditinggal ka aku ditu. Nyadi Tusun ke 27 aaa nya disambung kitai baru nganti bisi maya bekeni ko enda sida tu datai menua munsuh laban mering enggau jimbun udah landik jaku munsuh anang-anang dua iku tu dasuh orang matau menua ila. Aaa nyadi nya ja sekali tu arap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.